Illut makkua pisiniarfiit, tankeqarfiit, tassa isigisagut uku tamarmik aappaagu piiarneqassapput. Sumiiffilli una piujuaannarnissaa maanna sorsuutigineqalerpoq. Siumumit Folketingimi ilaasortaq illersornissamut ministerimut maanna saaffiginnippoq. Aleqa Hammond 2013-imi Naalakkersuisunut siulittaasuugallaramili Kangilinnguit pillugu qisuariarsimasariaqaraluartoq Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq isumaqarpoq. Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit allagarsivugut tassa matuneqalersoq. Taamanikkut Aleqa Hammondi Naalakkersuisut siulittaasutut inissisimavoq. Uggoriinnassavara taamanikkut Naalakkersuisut siulittaasutut suliarisimannginnamiuk. Aleqa Hammondillu sulissutiginnilernera partiiqataanit aamma isornartorsiorneqarpoq. Ajoraluartumik aalajangereernikuuvusi Kangilinnguit piiarneqarnissaanik maannakkullu illutai piiarneqalermata aatsaat akerliuneq pissusissamisoortutut isiginngilara. Doris Jakobsen taama allappoq. Siumup ingerlanneqarnera. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaata maanna Folketingimi ilaasortaasup Kangilinnguit ataannarnissaa pillugu illersornissamut ministerimut aggustip 18-ianni apeqquteqarpoq. Innuttaasunut inuiaqatigiinnut kalaallinut atoqqitassanngorlugu tunniussinnaannginneraat taannalu pillugu illersornissamut naalakkersuisumut apeqquteqaateqarpunga. Aleqa Hammondillu partiiqatai ilungersorsimagaluarput. Aleqa eqqaamaviuk Naalakkersuisut siuliisa naalagaaffiullu ataatsimoorlutik Kangilinnguit pillugu aalajangernerat. Taamanikkut piffissaagallartillugu Kimmilu ilungersoraluarpugut illutaasa piiarneqannginnissaanik. Doris Jakobsen Facebookimi allappoq. Periarfissaqarsimagaluarpoq iliuuseqarsinnaalluni oqarluni haj arlaatigut atortariaqarparput.